Sai na, tus no yog hlob Tooj Vas tus nyuj vees dees. Yuav muab nrau nrog hlob Nom Moo Xyooj tus nyuj npaum keej no thiab, saib saib yuav nrau li cas peb saib. Lom zem kawg nkaus lawm, saib saib leej twg yuav xub nrau raug leej twg na. Nom Moo Xyooj tus yog tuaj sab ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ tuaj. Tooj Vas Vaj tus yog nyob rau hauv Phoos Xab Vam no na. Saib saib yuav nrau li cas peb saib. Saib tus xub nrau raug twg, raug tiag, keej tub na. Tib kub xwb ces rau npaum keej hnyav kawg nkaus li, npaum keej cia li yeej tsis laib nrau vees dees li na. Vees dees ib tug txawj kub tshaj plaws li. Tib kub xwb ces twb raug lawm, npaum keej tsis laib nrau li na. Ua rau raug npaum keej ib kub ntawm xwb qwb thiab kuj raug ntawm tav no me ntsis thiab, nws laim tsis laib los nws thiaj li tau ntshai na. Tsis ua li cas, nyuj yeej yog phiv phaj me ntsis lawm, thawj kub lawv xub raug yus ces yus yeej muaj qhov ceeb thiab ntshai me ntsis lawm na. Tsis ua li cas, lwm niaj lwm zaus mam ho tso dua. Vees dees yog ib tug txawj tshaj plaws thiab nyuj loj tshaj plaws nyob rau lub sij hawm tam sim no na, yog ib tug nyuj ib tshaj plaws nyob rau xyoo 2026 no na. Hnub no ces thawj kub xwb ces twb raug lawm, ces ua rau npaum keej kuj yog nyob tsis taus thiab. Tsis ua li cas, yeej thiab sib los, phooj ywg sib hlub li qub na, nyob zoo nej sawv daws.